La Ceiba. ¿Ma? Ah, bueno, entonces. Pek'ani kixsemakuan puchi cristian k'ana se'ek xwaskitzi. Mani kixse'ek. K'a. Ah, no se'ek chiqajunilo peyan. Saych'olejil choqre laj eechal junkab'al. Nach nokocha sa waram kajkita axli puedes waram peyan. Entonces, kunajta. Entonces, jane ven de agrupación, pero xk'awa. La voz. Ay Dios, me que Malesh las católicas chajoneles. Taxima kero, kila khashwe. Malesh las católicas chajoneles, malesh man jonak chik misión bella. Taxima. Ayo. Rechazana taqe. Malik man chik barak chalik alepa, nakakena bay say say shol bella. Entonces, khabichar le kit nashke ma eta shak rajina machon. Sali Pérez 142. Matomichan chakajunilo. Matomichan. Matomichan. Ay, qué escorpión. Ah, bueno, entonces. Pero cauto de cancana cuaspichan y juanes, Bueno, la es la ceiba, se escuenza y el che, petén, pero con escorpión. La es la che, charecina, copina, la copisa, radio, pero ani quiera ticulón, Entonces, pero cuál que, entonces, yo teme.